Hello, my people. Good evening. Good evening. Oh, nothing wey Musa no go see for gate o. Nothing wey Musa no go see for gate. Nothing wey Musa no go see for gate o, my people. Abeg, this one no be only me go talk this one today. Abeg, make una contribute. If you get anything wey you want talk, just come talk your own. This one, everybody need to contribute. Abeg, make una dey press the button as una dey show. As una just dey show, so just dey press and dey press and nothing dey happen. Make we quick talk this one, na kpakpakpa discussion o, my people. Nothing wey Musa no go see for gate o. Nothing wey Musa no go see for gate. Eh? All these lady, all these young girls, wetin una dey look for? Eh? This one now na side chick with different o. If na normal side chick, na me, I no get any business to talk with them at all. Kaka, kaka, kaka. Good evening, good evening, Precious. If na normal side chick now wey just dey do the normal level, the normal way now, no yawa. But this one na side chick with different. Wetin make some girls come desperate like this, my people? Una good evening, my lovely people. Abeg, una know say this kind life, we dey see take dey learn o. We dey see take dey get sense. Some ladies too dey desperate. Jesus. Na since everybody just dey carry the video, dey carry the video, dey carry the video since. Abeg, number just dey there wey una wan take call. Anybody wey get anything wey wan contribute. Wetin make I never do this video since? I just finish braid wey I dey do. I get one customer wey I dey do her braid. I just finish the braid not quite long o, my people. Now I say this side chicken no be side chick again. This one own na side chicken. E own don upgrade from chick to chicken. Okome, this your own serious o. You wan come please man to the extent. You wan please man, please man, please man to the extent the man sef come use the eye wey you take dey do nyash, come take dey tell him wife for house. So tey you come do the nyash with the man to the extent the man come dey convinced say na nyash o, na him come get level pass the normal side wey God say make dem dey put that thing. Okay, now, my dear, that girl wey do that thing, because I no fit get that kind sister wey go useless to that extent. Now you dey give another person husband nyash where they suppose take dey kaka. You dey give another person husband wey you dey support. Person property wey you dey support, you dey help the person dey support him property, dey look after him property. You wan come take over the property, you come think say the best way wey you go take go na to dey do nyash with person husband. And the man come go house again. But some men sha, when judgment go come sef, una see say na im make this 2020, me, I never, since when I dey alive, I never see year wey rugged like this. I never see year wey rugged like this 2020. Only the thing wey we don see for this 2020, between only just 2 months, only 2 months, wetin we don see for only 2 months for this 2020 na uncountable. Yes o, this side chick o don pass side chick o, na side chicken now o. This one o na side chicken, no be side chick again, because side chick no fit this one. E own, e don upgrade from side chick to side chicken, because no normal woman being with his right senses, young girl at your age, now look at how your picture now everywhere, your picture now dey fly all the whole medias. Imagine na who wan come marry you now, keep you for house as a wife. When you go dey tell some girls say there are some things you don't need to do, this is social media errand. Anything wey person dey do these days, you need to tread with caution. Unless you no know, you don't know say you no get future again. Unless you don't know say you no just get, you no even get ambition, you no even get hope say you get tomorrow, then you fit dey live I don't care life. But if you know say tomorrow, your tomorrow, you wan secure your tomorrow, you go mind some certain things wey you dey do for this digital age wey we come dey so. Imagine that side chicken. Na side chicken me dey call am o, because e own don graduate from side chick to side chicken. Because no normal human being with his right senses, you wan please another man husband. You, yeah. again, na side chicken. This one don graduate from side chick to side chicken o, because me, I no fit call this one side chick again. Na side chicken na me dey don give am. This one now na side chicken. Imagine, what are you looking for? Why are girls so desperate these days? After now, they say men no dey, men no dey, men no dey. Which man wan come marry this kind one and put for house? Which kind man now with his right senses intact now wan come marry this kind woman now? After all your picture now don display for all the whole social media platform, not for good thing. No be say you even dey cheat with another person husband, you even come dey do am for the normal place where everybody take dey do am. But na no die for laugh o, so that make we fit concentrate o. This one now, you now, e don graduate from side chick to side chicken. You now na side chicken, because nothing remain for im life again. You wey never marry, na you dey make this kind sacrifice for another person property. You wan tell the wife now of that man say e no know wetin dey. Na you sabi do am pass, to the extent you come even dey give the man nyash instead of the normal place wey God do say make we take dey do this kind thing. You come leave that thing, na nyash na you come dey give the man, just to make sure say you turn the man eye away from the family. And the wayward man now come go reach house. E come go reach house, e come dey expect him own wife too, when e marry, make e come still dey do am, do that nyash hole with am. Because the man don dey used to the nyash. For man to come reach for side for married woman to come go block him husband side chick for supermarket, for shopping mall, come dey tell am say e dey give him husband nyash. No be because the man go come come back, come dey, no be because the man go come come back house, you come dey ask the woman make e bring nyash make e do. Una, because some people dey say why the woman, if na nyash the woman wan do, if na nyash the woman wan do, if na nyash the man wan do, the woman for do give am nyash. Are you for real? Why the woman go give am nyash? Hello? Why the woman go give am nyash? For what? Why the woman go do that? Why the woman go give am nyash? Because ashawo dey give, because side chick dey give you that thing for there. You come expect say make your own wife come still come house, come dey give you the same thing. But it's a pity say men no go change, eh? With all this one, if this one wife no kill am, the wife go stab am to death. If wife no stab am to death, they go pour hot water. If they no pour hot water, they go carry acid pour am. If acid no pour am, some go sleep with woman. The next day, they no go wake up to talk the story. All these things no dey tire una to hear. Men, una never wan still learn. Okay, my people, abeg, make una contribute o. This one no be one person matter o. I for no do this video. Wetin make me do this video? Because the thing vex me. After the woman come dey talk the thing, the woman come dey cry. I come feel for the woman. Na only God know wetin that woman dey go through. Only God know wetin that man dey make that woman pass through inside the house. Yes, so men are the ones spreading all this sickness, eh? Imagine now that man wey get mind now, you come go dey do, you go dey do your side chicken, because no be side chick, na chicken you come be. You go dey do your side chick go for outside. You come use side chick eye come dey tell your wife, the mother of your children, make e come still give you nyash make you dey do, because na wetin side chick dey give you. You come expect your own wife, when you call your own, when you get a lot to lose, make e come still so low to the level of side chick, make e still dey come give you nyash make you dey do as your wife. That side chick, in fact, that side chicken wey wan useless himself, that side chicken wey wan useless himself, when your husband wan help am useless in life. Because now my sister, sorry for you, I can never have a sister like you. Your own now don finish. Which man now wan come marry you now? You be think say na this woman na you dey do. How on earth you go even allow man? We even dey see am for Europe here. We think say na only Europe. No wonder people dey say, oh, wey dey Naija na im high pass Europe. Oh, I be think say na joke o. With this one wey I see today so, with this video wey I see wey dey go viral so, my people, wey be say for Naija there, na young lady like that, fine girl like that, you just believe say na person husband, na you wan use nyash take hold for work. You no do the normal side wey God give everybody wey dey do. You no do the normal side wey other side chick dey do. You come think say you now, you don superior, you don upgrade from side chick to side chicken. Na nyash own na you go come, na you wan come take hijack another person husband. Wetin, who do some ladies all this one? Tomorrow now, when you come go marry your own tomorrow now, because even with this your level, I no sure say any man go ready marry this kind woman keep for house, eh? I go play the video, make una still watch. Even the woman, even the people come, even one lady wey even dey do the video now, she come even worse pass. She come just dey shout, dey laugh the girl dey go. My people, abeg, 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 there are some sacrifice you cannot make for any man. If na normal side chick, na me I for blame that woman wey go dey fight the girl o, because no normal met on a normal day, if man respect you, man value you, you know, I see no reason why you go dey cheat on you to the extent wey be say you go come dey follow side chick. Gone are the days when everybody made that mistake now. Nowadays, unless you don't know yourself, you don't know your self-worth. Me personally, me, I no fit go block. Yes, so what goes around turns around. One day go reach their turn now. Yes, that is normal. It will go, what goes around turns around. Imagine somebody's husband. You come think say na the woman now, because when you even see the woman sef, I feel for the woman o. Maybe now, you know say I dey always dey talk this thing. You know say many men of this caliber, many men wey dey do all these things now, when they do all these things now, they no go take care of the house o. Many of these men wey be say they are specialized in all this side chick, all this pick and keep, because this one now, I wish na pick and drop e do this side chicken now. I wish e pick this side chicken now and drop am now. E for no be problem. Maybe na side chick wey e pick and keep, because e be like say the woman don dey monitor them, dey come and don say na because for the woman to just go meet this very one, maybe the woman don still monitor them, monitor them, come see say e don tey when two of them dey run things. To the extent the man go come go do side chick go finish, go come come back house, you come expect your own wife make e come still dey do the same thing wey side chick dey do for am. Which woman with the right senses? So I come dey read the comments. Some come dey say make the woman go dress well, make the woman go bath well. My dear sisters in the house, my brothers in the house, pray make any woman no dey go through depression. Pray make any woman no dey go through stress. The stress wey man dey give woman, na im be the worst pain wey any woman go go through. No woman wey go dey that kind of pain wey go remember to even think of how to take care of herself. For that woman to summon that courage, come outside, come even dey follow that side chick dey talk. Na only God know wetin that woman dey go through for inside marriage. Because no woman wey go eat belle full, wey go dey satisfied, wey go dey okay. If na even see the man, na no see the woman hair, na no see hair wey the woman carry, na no see gown wey e wear. Most of them, most of the comment section, some people come dey say make the woman go take care of herself. Una fit, maybe the man now no even, the woman, the man now, e no even remember, the woman now no remember when her husband don even give her money last. Make even take do hair. Because see hair wey that woman carry, no see the one wey the side chicken carry. The one wey the side chicken carry, e reach nyash o. Wey take do packing gel o. Good evening. The one wey the side chicken carry, the side chicken own, the one wey e carry, e reach nyash o. Wey take do packing gel. Brazilian hair wey that one carry. You no see the wife? E wear Mary Amaka gown. All those dated gown, 1990, 1980s, 80s gown. Na the woman wear with all this Yoruba didi wey put for hair. And see side chick with how e dey slay, how the side chick dey arrange himself. Even wear show body with shame and disgrace. When e take dey do nyash, another person property, na you come dey help am dey service am dey do nyash. You come even say wetin the other side chick dey do. You come upgrade from side chick to side chicken. You come upgrade from side chick to side chicken. You come think say if you dey do that one, My people, nothing wey Musa no go see forget o. Nothing wey Musa no go see forget, my people. This one wey I still see weak me, my people, because me, I never still see this type before. I dey see say side chick dey carry, dey kolobi people husband. Side chick dey carry people husband, they will give them different style, they will give them monkey style, give them tortoise style, give them Mike Jackson style. But this one wey come just hijack person, oh, you just pick and keep, just dey do nyash with person husband. To the extent you don make the man come dey used to nyash. To the extent now the man, you no dey available now, the man come need to go back to the wife, come dey demand to do nyash with his own wife, mother of his children, because you don already train the man to that extent. Say na nyash na the cocos dey, e no dey where God put am. Ah, abeg, my people. Oh, no be small thing o, na side chicken o. E don upgrade, the girl don upgrade, e don upgrade. E don upgrade comot for side chick to side chicken. Na side chicken that one be. Imagine, my people, since when I dey hear this one, I don hear this kind one. This is side chicken with grade. Eh? Side chicken with grade. Thumbs up, thumbs up, thumbs up. Make I play the video. Make una give me thumbs up, thumbs up. Make una go press the blue one. Eh? Make we play the side chicken video. Side chicken with grade. This is side chicken with grade. Yes, so this side chicken girl, e get grade. Eh? Make una fear God. Make una fear God. Even though una no fear anybody, fear God. Wetin? You just carry kolobi person husband. You wan make sure say you hold the man, but why some single girls desperate like this? And now maybe that woman now go don collect that number now. My dear, it's bad o. Hey, Annabelle, God forbid bad thing. Annabelle, you the one saying that it's not bad? Doing that thing from that side with husband. Ha, Chineke ekwe ihe ọjọọ o, God forbid bad thing. Eh? Hey, my dear, nothing this world or another to come. How you go come dey alive, you go come dey wear pampers? Which man worth that sacrifice? Which man worth that sacrifice? You come because you want to please man. Wetin you know say it's not part of your, it's not your life. It's not what you are used to. It's not your, in fact, it's not your own personal decision. Because you want to make man happy, you go go extra mile. Come go dey do nyash to please your husband. Are you for real, Annabelle? Can you do it? Not, I can never. Not in this world or another to come. If the man want to go, he should go to hell and go to braces and burn to ashes. Before you marry your husband, before your husband marry you, you both has already come to agreement. This is what we both will do. This is what we both will do. How can you just on a halfway of the marriage, halfway of the marriage, the man just go bring different style? We know say yes, now the world don upgrade. Every women now dey like to do different different style to upgrade their marriage, to push their marriage up, to push their marriage up. Thank you, thank you so much. To boost their marriage up, but no be that kind aspect, my sister. Please, my dear sister, there are some things you don't need to do to please any man. No man worth all this sacrifice. I keep on saying it o. I don't know how people want me to say it. No man worth it o. Imagine that woman now wey go dey fight side chicken now, because that one has upgraded from side chick to side chicken. She has upgraded from side chick to side chicken because you've done what others cannot do. You are not, in fact, you are not, in fact, you are a side chicken. You are no longer a side chick. I'm not referring to her as a side chicken because you've done what others cannot do. Not every side chick can do what she has done. For what now? To please man? To even worsen it. Okay, my people, let's be realistic. Now, when you dey support another woman, take dey do nyash now. When you go come marry your own, wetin you wan come do to your own? By that time, the nyash don tear. You come dey wear pampers. Where the man wan come do that time? As you get mind now, take dey do am with other people now. As you get mind now, take dey do am with another person husband now. Now many men now, the wife of the man now don help you do advert now. He don advertise you now. You go see am now, na different different men go come dey meet you now for nyash. And by the time you come reach to settle down, nyash go come dey leak. Which man wan come carry woman wey go dey wear pampers when e never old? Na abroad here, me see say old people dey wear pampers when dem don dey sick, when dem don reach 80s, when dem no dey fit stand up again. Imagine as this girl fine reach. Make I play the video, make una see am. Make una give me thumbs up, thumbs up, thumbs up. What do you think you are? I don't have things in my house. Respect me and talk to me like a human being. With respect. Do you know how much I've suffered in my home? Hey, come back here. Come back here, please. You are not Leave her, madam, now. Leave her, please. Please answer me. What do you think you are? Be going. Be going now. I said you should ask. Please answer me. Who do you think you are? Be going. Who do you think you are? Who do you think you are? Answer me. You have innocent in my husband. A man like me. What do you think you are? Be going. Please answer me. What do you think you are? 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 You are not a Jesus. You know what You no go go. Make I pause. No, you know why I pause am? Because of this comment. He say, but married women, make una still dey try to dress well. My sister, no be all married men dey happy for marriage o. Some married men dey, some married women dey wey be say sorry na be their second nickname o. Some men dey wey dey, some men are destiny killers o. Some men are destiny killers. I remember when I was in Port Harcourt, when I was in Denmark that time, this Yoruba woman dey, this Yoruba woman dey, and na me dey do this woman hair. This woman for Nigeria, this woman get her own office. She get her own driver wey dey come carry am for house, go come drop am for office. Na manager for there, and she get many people wey dey work under am. But when the husband come carry am come Europe, come carry am come Europe, this woman, this one na person wey be say e don work, na woman wey go school well well, don work with many, many, many firm. As the man come marry am, come bring am come Europe, na believe say, my people, this woman no dey fit do hair for 4 months. This woman, before e go do hair, e go beg this man, beg this man, beg this man, beg this man. Before the man go bring 300 krona to take do hair for this woman. And if that woman eventually do that hair 300 krona, e go carry am for the next 4, 5 months. Because e never dey work. And this one na woman wey don work for im life before. Some men are destiny killers. Some men dey, when they don marry you, they go come dey give you condition, but the foolish women, they go come dey listen to them. I dey try to let una know, so to bring it some kind things wey una go take learn. So when that woman come come Europe, na believe say that woman, as e come come Europe, do you believe say that man no dey eat food wey stay overnight? Every blessed day, na this woman dey cook fresh food. Every blessed day, na this woman take dey cook fresh food. Na I come ask am say, "Ah, sister, why you go dey cook every day?" He say, "My sister, if I tell you wetin I dey pass through." This one na woman wey don work for im life, wey don see money. I dey try to let una know, no be all women dey marriage wey dey happy. Some men dey, when they don marry the women, they go come turn the women to foolish people. They go come make the women look stupid. They go come make the women, they go come reduce the value of the women. Not all men want their wife to be on top. Some men are just there, when they see that you are trying to go up, they will do everything to reduce you to zero level, to make sure you are under them. I don't know why some men think if their wife is higher than them, that will make them less, make the women to respect them less. I don't just know, which is not the truth. Everybody, look at Oprah Winfrey. As wealthy as that woman is, that woman, na she dey use her hand dey cook her husband food. One of her interview when I watch, Oprah Winfrey, na she dey use her hand dey cook. Because the man dey support her, the man dey ginger her up, the man dey encourage her. But most of our African men, because of their mentality, they think say if woman don get money, they no dey respect again. For their mind, they think say if woman don rich, e no get respect for the man again. Na im make you go see say many things for that our country dey go aside. E no dey go straight because most of our Nigerian men believe say if you woman don get money, dem no get respect for them again, and which is not supposed to be so. Like this woman now, na one comment wey I see, na im make I come back to this topic now. You go surprise say this very woman now, this woman now, men looking at this woman now, you can see that she's educated. She's an educated lady. You go bow now say before he meet him husband, this woman now dey work. When he go come go marry him husband, him husband go come tell am say the woman go still dey work, or maybe when children go come dey come, the man go come tell am say, "Now I want you to stay at home and take care of the children." Na so most men take dey turn some women to liability. Na so some men take dey reduce women level to zero level. Na so some men take dey kill some women dream. Some men are destiny killers. Some men are destiny destroyer. Not all men want their wife to be successful. But it's a pity some women, they cannot stand on their rights. I'm not judging anybody. I have said it before, even before I met my husband. I told him, oh, I can never be a full housewife to any man without doing my own personal business. I can't be asking you for 2 naira, 1 euro, 2 euro every day now. For what? Now, wetin dey bring that nonsense? I can't be, because my sister, I'm telling you, all the ladies in the house, you need to stand on your feet and know what is good for you. No man can do it for you. If you have your own money, you have your own say. If you don't have money, you don't have say. Not that I say you should not. I respect my husband, give my husband the maximum respect that should be given to a husband. But that will notwithstand me not to be self-dependent. I can never depend. I can never, never. I have never depend on a man all my life. So why should I get? Before I met my husband, I made it known to him. I said, "Sweetheart, I can do everything, but me," I was already a business lady before I met my husband, right from Africa. And I still told him before when I said, "Nothing can come in between me and my dream. You have to support me all the way." And he has been doing it. He has been doing it. My sisters in the house, don't be a liability, eh? Because if you don't have money, you don't have say. Look at that woman now. See the dress wey that woman wear now. Una think say that woman no dey see all these flashy things wey dey outside? Una no see the side chick, the weave-on wey the side chick put for hair, e reach waist. Maybe now the man now, as the woman don, maybe as e don born, e don born now, e don get children now. The woman no see money to maintain. Na im make e be like that. No be all women like to dirty, my people. No be all women like dirty, eh, my sisters in the house, eh. Na condition make crayfish bend. Many women like good things. Many women like good things. I'm telling you, I'm selling things. A lot of women will call me, "Mama, I be like this thing, no, but you know now, as now I no dey do this thing, as my husband na only him dey work. If he wan do something, he go dey complain, he go dey complain." Na the truth be that. Na the truth be that. So this woman, I no blame her, because many men go make you look stupid to the extent so that they go fit get right take dey do anything wey they wan do. They go fit get right to come dey maltreat you, dey treat you anyhow wey they wan do. My sisters in the house, if na say na lie I dey talk, if you get wetin you dey do, your man dey treat you bad, check am with the person wey im husband dey treat bad wey no dey do anything. Check the difference. The difference is too clear, eh? There is a great difference. If you are a work, if you have your own money and you are doing business, you are a working class lady, and you are with your husband, and maybe you have a friend that the husband is the one doing everything. Check that lady's lifestyle and check your own lifestyle. There is two different. In fact, there is a great difference. Two big difference dey the two. You wey be say you dey work, and the other one wey im husband no dey work. You wey be say you dey work your money, your husband dey work im money, and the other one wey be say na only im husband dey work. Your friend wey dey inside no dey work. If the man bring, some women still dey. It's a pity. It's a pity say some women still dey till today wey be say na their husband go give them money take go change their undies. Na so their husband go give them money to take go do their hair. Even common relaxer, they no fit buy relaxer on their own. My sisters in the house, I'm telling you, if you are doing something, the maltreat your husband will give you will be lesser than when you are and handicap wey be say you be, in fact, you have nothing to offer. If you no get anything wey you go offer, and when you are industrious, and when you are contributing to the well-being of the family, before your husband go take some certain decision, he go think twice. He go think twice, my people. I'm telling you guys. If you doubt me, go and take note of it. Go and look for, go and cross-check it, balance it, weigh both advantage and disadvantage, weigh them. Go and weigh them. Woman wey dey do something and woman wey no dey do anything, check the two, the lifestyle. The difference is too clear. Because no be everything, no just fit wake up, you go say you go just take decision on your own. You no get that right, because you no get say, you no get money. You know, na when they give you, you go fit talk. When they no give you, you go sit down. So some men don train their wife to be like that. Make we no dey blame some women. I used to, but now I don't blame any women, because many women, my dear, if una see wetin women dey go through, some women are going through hell, all in the name of marriage o. Some women dey suffer, eh? All in the name say they wan answer married women, eh? Some of them wey be well-to-do ladies before, because of marriage, they go come turn to mumu. Some women dey, because of marriage, make they be say they belong to the marriage class, they go come turn to mumu for man house. If man no tell them stand up, they no dey stand up. If man no tell them sit down, they no dey sit down. And that kind one na go make the man go get more advantage on that woman to make her life so miserable, to the extent anything wey the man dey do, you have no option than to dey say yes, yes, yes. So my people, I take God beg all this side chick. We know say side chick dey want side. In fact, that one na side chicken o. I know I'm not talking about that side chicken, because e own na different level. Thank you so much, Pat Peace. Thank you so much. So my people, all my ladies in the house, go and be useful to yourself. Go and find something to engage yourself with. When you have something doing, you will have say. And my sisters in the house, if na say na lie I dey talk now, go check all the things, go check am now. If you know say you no dey do something before and start to dey do something, when you don start to dey do something, check the love wey your husband go get for you and the love wey he get for you when you no dey do anything. My sister, the love no be the same. The love cannot be the same, my people. I dey tell una, the love no fit be the. No man wan carry liability. No man wan come dey give you money to retouch every day. No man wan come dey give you money to buy pants every day. No man wan come give you money to dey know when your bra don due, when you go take change your bra. No man wan come know when your undies take need to be changed. No man care about those ones. Even though man go do am for you na small, but nothing like wetin you go fit do for yourself. If you get your own money now, good evening. If you get your own money now, you fit decide now, like person like me now, at times, if I even go, even the things wey I no need, I go buy them, I go control where I dey. I know say one day they go get use. Good evening, everyone. Good evening, my people. Good evening. I know say one day they go get use. So all these women wey their husband dey go dey fight side chick, dey fight side chick for supermarket, fight side chick for shopping mall, make una no blame them o. Na frustration o. Na marriage frustration dey carry them waka o. Na marriage frustration, eh? No woman wey go eat belle full. If to say that woman now, e get shop, or e get wetin e dey do now, or if to say the man no come dey make life miserable for am for inside house now, e no go just eat belle full, wear dress, go dey follow side chick dey fight for supermarket. Nobody does that na. Nobody wey with the right senses wey go just eat belle full. When some women dey say if na them they go fight, they go fight. My sister, gone are the days, my dear. No man worth all those sacrifice. Because God forbid bad thing, na the process you dey follow the side chick dey fight now. You by mistakenly hit the side chick for wrong place now. The side chick die. They go send you to prison. Even the man wey you dey fight for, man wey you dey alive, you dey alive, they dey see you. The man dey cheat on you. Now when you come dey one place, now the man go send you. That time, that one na ticket to hell na. That time, if the man na one e dey carry before, e go increase to three. If the man, I dey tell una the truth, no man worth any sacrifice of such. If to say that yesterday now, as you dey draw that girl now, dey draw that girl now, that by mistake now, ground slip that girl now, she hit her brain for ground now, she die there now. Na man you go dey talk? No be man you go dey talk o. And that same man wey get that mind take dey cheat on you, e go deny you for court, eh? That same man go deny you for court. E go even help dem sentence you to life, sentence you to death by hanging, or sentence you to life in prison, so that e go get freedom. Una see am, una see the reason why be say no man want that sacrifice. I take God beg una, my people. If una dey into that category, say una husband na both side chick and side chicken, like this one na side chicken, this one o be. If una know say una husband na both side chick and side chicken, dem dey carry now, because now when this one o don still come out now, many girls now go like to dey come out now, come dey practice all these things now. Na wetin dem wan come dey practice now, e go come be this one. So this one now don open road for them now. Many men now go come dey go dey ask their wife now say dem wan do nyash. Dem come dey ask their wife now say na nyash na dem wan come dey do now, instead of the normal place wey God carry give everybody, make everybody dey do. So my people, I take God beg una. There are some sacrifice wey you no need to take for man. No be all sacrifice. No man worth all those kind of sacrifice. I no know for una o. Una fit do am, but me, I no fit please any man to that extent. Wetin I never do for my life, because I wan keep man, I come begin dey do am. No way. Because even though you do am, no be that one go make the man stay with you. The thing don already dey that man blood. E go still go dey do am for outside. So why I come go dey open, come dey let you dey do my nyash? For wetin na? Good evening, my sister. Good evening. Why I come let you come dey do my nyash wey I never do for my entire life before? Because I wan please you. Because na that one go make me a responsible wife. Because na that one go make me more, to be more abeg. Who born you? Abeg, my people, no man worth that sacrifice. Because man, when you dey alive now, man dey cheat on you. Now when you come go by mistake, go kiss side chick, the side chick come die for your hand. You no know say that man go even join the court. Dem go sentence you to that death by hanging or sentence you to death by life imprisonment. So that time now, who you wan come dey fight for? That time now, oh, you no see am. See am na, Bene say you don see many. No man worth am, my people. I take God beg una. If una get una husband, una don talk to them, talk to them, talk to them. Me, I dey talk am every day. Any man wey go carry sickness, say e dey come carry am come give me for house, as e dey come, e go get accident, e go die for road. E no go reach house, because wetin I no know no go know me. If wetin I no know, e no go know me. Wetin I no know, e no go know me. E no go know me, my people. Clear conscience, fear no accusation. Clear conscience, fear no accusation. The only thing wey I dey tell women, respect yourself. If you are married, respect yourself. And if you are married, my people, don't stay at home. Nothing like full housewife. Make una no dey deceive una self. Nothing like full housewife. Go outside there, look for something to do for yourself. When you get money, you go get say. When you get money, even when your husband go carry side chicken, e go remember wetin you take pass side chicken. Even though e carry side chick, when e carry side chick, e go think wetin you take pass side chick. If e carry mami water or wetin, e go still remember where you for good pass side chick, mami water. I dey tell una the truth. All these men wey una dey see say dem dey run up and down, dey deny their wife, dey deny their children. Na fear dem dey fear the women, because dem no wan lose them. If dem reach now, you ask them, dem go even deny to the core. But any man wey come just dey do am, wey no dey deny, you know say that one devil, e don carry chair sit down inside him heart. Say na yourself, na your nickname, na that one come be. Okay, make I show the yellow guy again. Make una see weave-on wey the side chicken go put for hair. Side chicken weave-on reach back here, reach nyash. Why the wife carry puff puff for hair? Abeg, that's that woman now. You know, see the woman come dey cry. See the woman see level of side chick, like come dey cry. Who no go cry after you don labour for man? Leave am, madam, now. Leave am, leave. See hair wey side chick carry. Na no see hair wey side chicken carry. Who do you think you are? Be going. Who do you think you are? On Istanbul. Who do you think you are? Imagine, see this kind young girl now wey dey do nyash. A married woman like me, what do you think you are? Be going. Please answer me. What do you think you are? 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 Jesus. You know what You no go go. Do you Na Lagos o, na Lagos e be. Be going, be running. Leave Valeta for sure. Just, madam, announce set. Set I wan. Set I wan, gang, gang, gang. Una no see side chick. See side chick now. Shameless girl. Shameless goat. Someone's husband, you dey shame, announce sex. Announce sex when you dey give person husband. Shameless, shame on you. You should be ashamed of yourself. Shameless animal. Shame, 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 shame. Someone's husband, you should be ashamed of yourself. I'm so ashamed of you. Una hear am so? Una no see weave-on wey the side chicken put for head? The side chicken weave-on reach nyash. Why the wife? Una no see the wife dressing? Una no see say that woman dey even dey beat the side chicken dey cry? Because when he see the side chick, he weep. He wey be the man wife, he no fit. Yes o. Abeg, call the number wey dey screen. Who dey call? Abeg o. Call the one wey dey this live screen. My people, I take God beg una, make we learn. I pity for the woman, honestly. Na make I dey tell some women. Okay, for the comment section for there where they for put the video, na person come dey say why the woman no, since na nyash na the man come like to dey do, why the woman no come dey do nyash? Na I say, are you for real? Because he wan please the husband, make come dey do nyash with the man. Who wan come take care of his children? If he enemy nyash, that thing wey hold the two now come cut nko. Who wan, if that, he go dey alive to take care of her children because he want to please man? Something of how many minutes? Now you wan die put. My people wey dey here, take God beg una, make una no do that mistake, eh? Make una no please man to that extent. I take God beg una, no be that one go make man love una. Who know who man go love, he go love. Who man no go love, he no go love. Man wey useless don useless. Man wey rotty don rotty. If you like, kill yourself for man. No man worth any sacrifice. I dey talk am every day. I no know how una take dey do am. No man, make una take care of una self. Make una take care of una self. Make una learn to value una self. Before you go dey think of man, first think of yourself. Because when you love yourself, now you go fit love man. If you no love yourself, you no go fit love man o. Because na wetin you don already get, now you go fit give out, eh? Make una no let anybody dey deceive una say everybody go love man, love your husband. My sister, nobody hate any man. Me wey sit down here, na no hate any man. Me, I no fit die for any man. I no fit take anything wey I no fit do take please man, because all the name say you wan stay married. My sister, forget that thing. Man wey be dog na dog. If you like, carry the nyash give am. You go still do the nyash finish, you go still see another nyash for outside, the eye go still dey, because na e dey inside blood. E dey inside blood. So my people, do the one wey you go fit do, leave the one wey you no go fit do. And for all those women, because I see many video wey some people make say if na dem, they no go fit o. Some say they go secure their property o, they go secure their property o. They get one of the video when I watch, the woman say, hey, if na she too, she go follow the side chick fight o. He don't know where he and the husband for dey suffer dey come. He don't know where he and the husband for build life reach like this. He don't know where he and the husband for. My sister, if you know where you and your husband dey, na you know am. So the man no know all those ones. The man no know all those ones when you, all those story wey you dey preach o. The man no know all those story wey you dey preach. The only thing wey me dey pray, I still dey pray, and I dey tell any lady, any day when the man go go carry wetin no suppose carry, as e dey come, make suffering die for road there, because na that one na be my wetin I no know. Nobody fit. Onye metara ya vuru, aka m adịghị ya. Onye metara ọ bụrụ shi ọ ya vuru. Who do go use the head take carry am? You no fit come carry sickness wey I no know where architect of it come carry give me. All the next say I wan marry you. No way. I respect myself. I dey with you for house. So if you come fit say me, I no add, na it be my prayer point. Any man wey you wan go carry, if you like go, you say you no wan respect yourself o, you wan turn dog o, that one na your business. But any day wey you go carry wetin no get cure, before you dey come, na accident, anything wey wan jam you there, make jam you, make from there go. Because wetin I no know no go know me. I no plan evil for you. I come marry you in peace. You cannot marry me in pieces. No way. That is not acceptable. Yes, that is it. Nobody want to die for anybody, because even the man no go die for you. If you like now, my sister, make I tell you the truth. Hello? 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 Good evening. Hello? The network bad o. Person be dey call him, but the network, I no know why e no dey connect. So my people, as I was saying o, abeg, abeg, there are some sacrifice wey you no need to make for man. If you say na lie I dey talk now, my people, make I go tell una so. Make you by mistake say you dey even dey sick. They say they need blood transfer, no be even donor o. We never dey talk of donor now o. Blood, common blood, say the person dey short of blood. Make your own and your husband. Hello? Hello, good evening. Good evening, my sister. Okay, reduce the one wey you take dey watch so that they go hear you. Okay, my people, we have contribution in the house, so she wan contribute. Make una listen. They dey hear you, my sister. The reason why I call, my sister, be say I dey always dey watch your video. This woman in question, when people dey criticize, say e no take care of herself for one thing or the other, my dear sister, don't be surprised say na the family issue wey this woman even dey carry, na im frustrate am reach this level. I said, na, sorry to interrupt your video, my sister. Na me dey try to explain to them. Make you pray, make you no dey depressed for the hand of man. And you no go remember to baff o. Yes. Yes, na im, because some people, some women dey, don't be surprised that this woman even be the breadwinner of this family, na dey take care of children. The man go pretend say e no get money, but e go dey spend am for outside. Because na last month, January, middle of January, first week of January, na I come from Nigeria. If you reach for Nigeria, if they dey pay 10 and a half, women wey dey there, na their husband they go pay am for. They are fighting for everything to be okay for their husband. You understand? So, men, they sleep in the church, they do fasting and prayer just because of their husband. Yes. You understand? So, for me, my opinion is, my sister, you have said it all. You understand me? You said it all because who knows see, na him go say, except the person wey never really understand something, or wey never really get some experience, na him go criticize that woman. You have said it all, my dear sister, because this side chick now, don't even be surprised. No, if he dey follow another people, eh? Wetin na one person wan follow before? Side chick no get permanent man friend na. Side chick na general, in fact, na cheerful giver. Anyone wey come, na money dey look for na. That is why men, they will get problem. Go meet your wife, make your wife forgive you. So they go misunderstand that person wey tell them. They will think say maybe the wife na witch. No be your wife, no, wife no be witch. Any woman that use clear mind take pray for your husband, that husband must surely prosper. And wetin this woman now, if this woman go to her quiet place and cry, even though no call this man, please wait for this man. You understand? So if the woman, if she, I just pray that she talk this, she see this, she talk is really, really important that every woman should, a woman should not be a liability to the husband. And this woman, and many women, they are so naive. Naivety, naive dey worry some women because they believe say my husband say me I no do this, you go believe am. No man fit tell me make I no do something, dem never born that man. Na who you wan come turn to fool? Hey. husband. A lot dey o, a lot dey wey I know. The husband. So na him. Thank you very much. May I still allow another Thank you, my sister. God bless you. Una hear am so, the basic truth of this whole thing now, wetin me I go fit advise ladies now. Abeg, abeg, make una try to dey do something. Even though your husband na the richest man on this planet, even though your husband na Dangote partner, go and look for something to do, my sister. When you have something to do, you go get say. The man sef go add respect join am for you. If to say when you dey go meet that side chicken now, you sef wear Brazilian hair wey reach your nyash, wey even long pass the side chicken own now, the side chicken sef go respect. Eh? Okay, imagine that woman, and na only God know when that woman now go don see money for eye. See as that woman be. No be all men dey take care of their wife. And my sisters in the house, make you pray, make you no go through marital drama, eh? You no go remember to baff o. You no go remember to even do hair. Make we talk true. Make you pray, make your husband no make life miserable for you. Make you no get husband wey go frustrate you. You no go remember to baff. You go even old pass even your grandmother wey dey village. If some men really make life miserable for you, if some men make life unbearable for you, my people, make we forget this matter when I dey say that woman no dey baff o. You no go remember to baff. You no go remember to even think of say you go even brush mouth. You don see depression. You no know say depression get grade by grade. Depression wey man give you, na im be the worst depression on this planet. That is the more reason why you go fight at all cost to make sure say you remove yourself or you say no to depression. No matter anything wey man dey do, do like say you no dey see am. Na only that way you go fit take survive am. If not, my sister, sorry go become your second name. Men na born to cheat, but the foolish one, they just dey use am dey sew agbada dey wear. Some men dey cheat, they dey hide am, they still dey respect their wife. While some just use am take sew agbada, they even get the up join am, take am wear. They go dey say, "Odeshi, nothing dey happen. Na me marry the man, na me be the man of the house, na me be the man of the house." And so what? If you be the man of the house, and so you be the man of the house, you useless. Of what use are you? So my people, I still dey tell women, if you are a lady, you are listening to this video, confronting your husband's side chick is not the ultimate, because that process of doing it, you might hit that lady in the wrong place and you end up being in prison. That man wey be dey try to fight for, wey be dey try to secure, imagine when you dey alive, the man dey do you this one. Now when you come dey one place, now the man go for respect you. The man dey leave you for house, you dey free move, you get freedom of movement. The man dey do all this kind thing. Now when you don go dey one place, now the man go respect you. And what about the children wey you leave behind? Na the side chick and beside chick, now wan come take care of them. So my people, make we dey tread with caution. All those women wey dey say dem no go fit bear am, if my husband do this one, I go kill the side chick. My dear sister, forget. If you know yourself, there are some things wey you go do. Even that man, if he see side chick, he go run, he go run for him, in fact, he go run for him life. If the man see side chick, he go run for him life. I dey tell una, no be say na jazz, no be jazz, no be juju. E get how you go take do yourself when you go take pepper that man. If the man hear wey dem dey say side, before they go put chick, e don take off. So my people, make una learn to value una self. When you value yourself, you respect yourself, you get time for yourself, you put man under, no put man for head. Because if e dey your head, you no go fit move the head, you no dey fit do am like this. But if you put am for shoulder like this, you go fit dey reason well. Your brain go dey 24 hours active. Because men wey put you for here, na you go put for here. Any man wey put you here, put am for waist. Any man wey put you for shoulder, put am for waist. At least waist na still near ground pass. If you wan drop fall down, you go quick and drop fall down. No, at least he put you here, you go put am for waist. Because men matter these days. The way people take dey die, the way men take dey kill women, women take dey kill men. I take God beg una, nobody worth all those sacrifice. Man no worth am, woman no worth am. So make una no dey make una self a scapegoat to anyone. Jesus Christ of Nazareth don pay the price. He paid it 2,000 years ago and he said it is finished. No man go fit pay am for you. If you say na lie now, I never dey talk of kidney transplant o. I never dey talk of liver o. Just tell your husband now say make you go hospital now. Make you go hospital now. Go hospital. If you say na lie dey lie, go hospital now. Make doctor tell your husband say blood don dry for your body. Make dem come do test. Say come mean say your husband blood and your blood match. Dem go even tell your husband make go donate blood for you. Ordinary blood wey you go fit donate give people wey you no know. You go see say that man no go come that hospital again. That man no go come that hospital again. I dey tell una, make una value una self, eh? If you say na lie dey talk, I'm telling you both from experience. If you want, you go give common blood transplant o, blood transfer o, no be donor I dey talk o, that one na another level. This one na normal blood wey be say you fit even volunteer to, if your blood group matches with the person, you fit donate blood give the person wey be say e no go take you anything. Some men, if they even tell your husband now say you dey sick, they need to donate blood for you so that you go fit stay alive. And na two of una dey get the same blood match. My sister, some men you no go see them again o. Na phone, even when they go dey call your husband for phone, the phone they go dey tell you say the number that is not reachable, the number that not responding. That kind number go come dey even dey tell you say number wey die no dey respond. So my people, make una trade with caution. Nobody want all those sacrifice. No man, because no man can do it for you. I dey tell una, make una no go dey fight side chick again because of man. Make una no dey do am. My sister, God forbid bad thing, you dey alive, the man dey do all this one. Na when you dey one place for prison, when you come fight for man, fight for man, you come dey prison. Na the man wan come take value you. So my sister, na wetin na my own point of view o. My people, if you still watch this video, see say na nonsense I dey talk o. Pick the sense wey dey and leave the nonsense wey dey inside. Na so e be. So my people, na so e be o. Excuse me, may I drink water? So my people, no be all sacrifice dey make for person o. Make una trade with caution, eh? So my people, na so e reach o. Abeg, make una no dey do am. No man worth it. My people, make una no dey do am. If man love you, no go go dey do all those things. Why you go come go dey risky your life for man? You go dey follow side chick dey fight. You go dey follow this one dey fight because of wetin now? Make una check am na. E no worth am na. E no worth am. E no worth am, my people. So na wetin I come tell una this evening o, because when I see that video, the thing surprise me. How some side chick go desperate to this extent? You go dey do person husband nyash. You allow person husband come dey do your nyash. Which law you wan prove to the man say wetin him wife no fit do, you go fit do am? Na another person husband matter. Na you want for show your foolishness. Another person husband. On top another person husband. You never marry, you allow another person husband dey do you nyash. When you go come marry your own, wetin the man go come do you? Na be say the man go chook am for your head, e go for your ear come out. Because that time the nyash go don get hole. For you to dey do nyash now, you never marry. Imagine this small girl. Make I play the video once again now. Make I come dey go. Imagine this small girl. As you fine reach. What do you think my husband? What do you think you are? I don't have peace in my house. Respect me and talk to me like a human being. With respect. Do you know how much I've suffered in my home? Come back here. Come back here, please. You are not Leave her, madam, now. Leave her, please answer me. What do you think you are? Be going. Be going now. I said you I'm so ashamed of you. So, my people, all still come together. No man worth dying for, no man worth fighting for, my sister. If that man value you, he dare not go outside, go dey cheat on you to the extent you wey be the wife go come know. Some men, we know say all men dey cheat, some men dey cheat. If you still say all men, na some go dey say no be all men, no, na some men. People wey dey even say their own no dey do, na their own worse pass o. All those women wey dey say, "My husband don cheat, my husband don cheat." The day when you go catch your husband, the way when you go take catch am, e go be you like film, eh? Before you go realize, eh, na mortuary you for find yourself. Some of una go dey say, "My husband no dey do, my husband no dey do." Fine for you o, but no forget the day when you go see am, e go be you like say na, e go be you like film. E go be you like film. No matter what, no side chick, what, no, in fact, abeg, married women, make una no dey go fight side chick. E no make any sense. E no make any sense. Know yourself, value yourself, take care of yourself, do the best you can do. In fact, instead wey you dey please man, please yourself o. If na long 20, if na 100 inches weave-on dey reign, if na that one na go make am, my dear, do am. Some men go dey tell you say dem no like makeup, dem no like makeup. If the side chick makeup, dem go like am. Some men go come house, dem go tell you say, "Why you dey wear knicker?" Some man, me, I dey wear pants. I dey wear my knicker, eh? If I wear am, because na so my husband, he sef dey like am. I dey wear knicker. No man fit turn me to mumu. No man fit turn me to mugu. Because some women dey, anything wey their husband say, na dem go say yes, yes. Your husband go tell you say, "I want make you dey wear so so gown," you go say yes. My dear, gone are the days. Dem go turn you to mumu finish. Dem go go dey look for who naked for outside. No let any man turn you to mumu. Any man wey don marry you, as you dey do when the man take like you, when he take marry you, continue like that. No let any man come turn you to mumu, because na wetin most of our men dey do. Dem go come marry you finish, dem go come dey give you some kind useless rules and regulation wey no get head. Some go come dey tell you say, "I no want make you dey fix weave-on again." Some come dey tell you say, "I no like make you dey do makeup again." Some come dey tell you say, "This ear wey you open, I want make you close all of them." Some come tell you say, "This your lipstick e too red." Na lie. Na lie. Nobody fit, as me so, nobody fit turn me to mumu unless I no wan do am. My husband no like makeup. If I do am finish, he go say, "Sweetheart, you look like masquerade." I'll say, "Leave am, I like am like that." And he go say, "This one not too much." I say, "Sweetheart, you no know wetin dey, not too much. Na so dem dey rub am." Forget that thing. If you see my makeup, I no dey even let am know how much my makeup worth, because at times, if I wan do makeup shopping, I dey carry 300 euro dey go buy only makeup. My foundation, some 45 euro, some 40, some 30 something. If dem dey do sales, I'll get them for 30 something. But my husband no know how much e dey cost, because he no know anything about makeup. So because my husband say no like makeup, na no go buy. I no dey rub any. See am, this, only this palette now wey I get for here. Where be this pictures now? I no know where the Urban Decay palette dey. Na be one quick show na. My people, make una leave that thing. I no say make una go dey buy the one wey dey expensive. Anyone wey una hand go reach. If I wan buy makeup, see, na see this makeup. So this one na Urban Decay. Na palette be this one. I buy at that time for sales, whether na 50 something euro abi 60 something euro. Na different different colors na e dey. Na no see am. Na Urban Decay be this one. See, see am. Eh? Men of these days, they love flashy thing. They like wetin dey shine ba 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 ba. If I pack all my makeup come, na go. If my husband even know how much makeup dey cost, he go pack, he go swear for me. Because he no know, because I dey buy am as I take want am. Because I dey work for my money, I dey get my money, he no dey buy makeup give me. I no fit come there here and I come dey tell you say my husband never, since when I marry my husband, never buy makeup give me as gift. Perfume, clothes, shoes, bag, he dey buy. But makeup, he no know how much makeup dey cost. Even this one, if my husband see am, he no go know how much e worth because he no know anything about makeup. So what I'm trying to say, wetin you like when before you meet your husband, dey do am. Not because you marry, your man go come dey give you some kind rules. No do this one, do this one, no do this one, do this one. Forget that thing. All those things wey dey deprive you. Now other ladies go do for outside, their eye go die put. So make you make yourself relevant, make yourself useful. No let any man come dey tell you say you no like this one, you like this one, you like this one. No let any man turn you to mumu. If you never still get money to buy the expensive foundation, if na MAC your hand reach, buy MAC. MAC na very good product. Mary Kay dey there. Different different, Kiko dey there. Anyone wey your hand reach, just buy am. Anything, if na clothes you like to dey buy, instead of second hand, cloth of 10 10 euro dey do sales, quality one, go shop, buy. Make yourself happy. Remove that depression from yourself. See how that woman now, she dey even dey cry for side chicken. She dey cry before side chicken. Na only God know wetin that woman dey go through. Una no see how that woman be so. You no remember, I no sure say that woman don even, I no sure say e don even think say e go even fit with on because of depression wey man carry am put. Imagine na maybe man now no dey sleep with am again for how many months now because e no gree give the man nyash make e do. Na different different problem everybody dey pass through. So my people, na wetin I wan do, I wan talk. So my people, make una take care of una sef. Make una no let anybody deceive una. Do what will make you happy, not what will make man happy. Anything that makes you happy, your husband have no other choice than to be happy with you. If the man wants your progress, the man will support you and he will be happy and he will be supportive to you. No, not my dear, if you that will be that kind one wey dey say I'm a full housewife, you are a fool. You don't know what you are doing. Full housewife in this kind generation, you still dey claim full housewife. I sorry for you. Nothing like full housewife. If I were you, pick up your pieces and go and look for something to do, because not everything man can do for you. Journey wey you send yourself, message wey you send yourself, e dey fast than the one wey you send somebody. So make I leave una with that one. Make una no dey fight side chick. It will not solve any problem. Rather, you are disgracing yourself directly too. Look at now, they dey swear for that woman now. Na the woman be wan go swear for side chicken now, because that one na chicken, no be chicken. So my people, na wetin I fit tell una, make una take care of una sef, my sister. Make una no let anybody. Yes, let women try, let them try and invest in their self. When you invest in yourself, you will avoid heartbreak. Oh, I dey tell una, eh, as I sit down gidigba here now, nothing wey man go do wey go shake me. Oh, if you say na 20 wife you wan go marry, oh, na you and them know where una wan be big go. E no concern me. Na una know how una wan be big go. Because na when you let man know say e too dey important to you, you can't do without man, na the man go make you useless. But when you let man know say e no worth anything before you, the man go rethink na. When he wan do some kind certain things, he go rethink. My sister, I dey tell una the truth. I no see wetin go make me come say because make my man no go do this one. Na lie. I go take care of myself today. I will make myself happy. Even my younger ones, all of them dey call me. All my younger ones, all of them dey call me. If I wear something now, eh, sister, this thing wey you wear, sister, you no gree o. Why I go gree? I come down, I come go depressed. Then the man go just see opportunity take laugh me. No, no man fit make fool of me, my sister. Yes, if you cannot take it, if you know say the side chicken abi the side chick, because that one na chicken own. If you know say the chicken own na the one wey dey do nyash, the chick own na the one wey dey do the normal place. If you know say you no fit bear am, you no fit take am, e better say you pack your load and go, instead when you come turn, when you come go prison for somebody else, instead when you come go school, go sit down for one place, or the next say you wan please man. No man want am o. I don tell una o. Make una take care o. Na so I wan do am reach this night time. My husband go soon come from work. Una thank you so much o. God bless una. We go still meet again. Make una give this video thumbs up. Make una share am for women wey say they think say to beat woman, to go fight side chick na be the solution. That one no be solution. Man wey go rotty, go rotty. How many side chick you wan fit fight? Okay, as you don fight this one now, you know how many the man get? So na be the thing. You no know how many side chicken get. You no know how many side chicken the man get. Na the one wey you know, na you take the man so. E just be like fowl. Na fowl, how many children wey see na take dey waka dey go. You no know the rest side chicken. So na the side chicken wey you see now, na you dey fight. You no know wey, because this kind man now go get both chicken and chicken. E go get side chick, e go get side chicken. So my people, make una take care o. Be wise as a woman, eh? Be wise, be wise, be wise, be productive. Be a producer, not a consumer. When you are a producer, life will be so sweet for you. You will not even remember to think of side chicken and side chick because you will be busy with yourself. Now, when you never check the latest, you never check wetin dey vogue, now you get time take dey look for side chicken and chicken dey go. Forget that thing. Make una take care, my people. God bless you all. Yes, so no man worth fighting for bed. For wetin now? Make una take care, my love. God bless you all. Thank you so much. God bless you. God bless you all. Thumbs up, thumbs up, thumbs up, thumbs up. Thank you all so much. God bless you. Make we end the video so that the other people go fit dey watch am later. Thank you all so much. God bless you, my beautiful people. Please be positive to yourself. Help yourself so that God can help you. Leave side chick and side chicken alone. Be focused as a wife. Know what you are doing. Fight for yourself. Respect yourself. Value yourself. Spoil yourself. Pamper yourself. Even the man sef go turn around to come dey jealous of you. When you no know how you go take give man BP. For those of una wey get paper, if you see say the man don dey do anyhow, carry your bag. If na 1 week, still comot. Na the man come carry phone dey call you. Why you come go dey fight side chick and side chicken? Dem no worth am, because if you even dey do that one, the man head go come dey swell. E no worth am, no man worth all those things. Abeg, make we take care. Thank you all so much. God bless you all.